To, kpamba maa bi paana. Ni daa yɛli ya maa, yi daa minila di n diɛmdimi. Di zuɣu chɛya ka ti kpahi nuu ti ba. To, yi marahaba. To, yi yɛli ti din beni. To, a yi kana ti lihi di niŋ yaɣisim pam ka lahi mali ninnyambo. Lala ka di lahi paligi ti suhuri ni laɣingu maa ni laɣim ka yina chisimam shɛm ŋɔ maa. To, kpamba yɛli ni pahibu ka pa ŋmɛri, so m-bi zaɣisi. Ka chɛ n Naayɛni maŋ ŋun ʒiya ŋɔ, yo mi n yuli. Mani nyɛ Malik ka nyɛ tuma ŋɔ maa chaamani. Ŋun ʒi nudirigu zuɣu ŋɔ, Mudasir Chahi ŋun nyɛ ti piaro. A yi lihi nuzaa zuɣu, Nasir ŋun mi nyɛ ti sakatiri. To n tiɛha yɛtɔɣ shɛli mi bi sɔɣi ti ban ʒi kpɛŋ ŋɔ. Ya laɣim ŋɔ maa daliri shɛli din laɣim ti so n-ka kpe ka di sɔɣ o. To, ka yi lahi mi sɔŋsim shɛli din be din ni. Ka lala sɔŋsim maa bi yi shɛli nyɛla tinduyanim sɔŋdi ti maa. To, din lee beni ka n ku yɛn zaŋ ti m ba bihi. Yi kpaŋdiya yi maŋa, domin ni nir yi yɛli ni ŋun nani a nyaaŋa, a gba kpaŋdila a maŋ ka a nandi a tooni. Di ʒiya ni o nani a nyaaŋa naai ka lahi kana ti nani a tooni ti a. Dinzuɣu m bee n-niŋ gbaliŋ yɛtɔɣili ŋɔ maa puni. Ti ni ku yɛn niŋ shɛm ka biɛhigu viɛli ti ti gba zaa, ka ban tabiri ti ŋɔ gba zaa ka bɛ mali ninnyambo ni ti tabbu. Ti di chɛ ka tabbu ŋɔ maa zuɣu chɛ a ti kpe yinyari shɛŋa n-niŋdi niŋsim shɛŋa Naawuni ni bi puhi ti li. Bɛ maana Naawuni bi zali lala zaligu ŋɔ maa ka nyɛ noo bɔri ni zaligu maa paag a domin liɣiri ŋɔ maa zuɣu. Sɔŋsim maa pala laɣiri ka ti yɛn kali ti so ni o zaŋ ti niŋ o ni bɔri shɛli. Sɔŋsim shɛli ti ni yɛri maa di nyɛla yɛlli yi paagi ti ni so, a dundɔŋ ni yɛlli n-nyɛ li ka a zuɣu ni yɛlli n-nyɛ li. N yɛrila kuli yi paag a ni lala ti kpamba ŋɔ ni yɛn sɔŋ ti shɛm ŋɔ maa, ti nyɛla ban ni tooi bo laɣifu niŋ a nuu ni ka a tooi yi lala takahi maa ni. To, man di bi tu ni n yɛli ka di n fa yɛtɔɣa maa ka chɛ m piɛr o, dama ka a ti lihi ŋun di tu ni o tooi yɛli din nyɛ shɛm zaaha. N zuɣu ko yɛn zaŋ li kpɛŋ ŋɔ ka chɛ ka Piɛro tuɣi yɛtɔɣa maa. Niriba pam bi mi company shɛli din bala. Di nyɛla European company ka di based Canada ka bɛ booni li Colnet Solutions ka di nyɛla bɛ yimina ni bɛ ti m bo solution n-ti niriba problem. Silimiingi yi ti yɛli ni solution di gbunni nyɛla kaman faako laasabu n-ti a problem. A muɣisigu, a yɛlimuɣisirili. N yɛlimuɣisirili maa, ti chaŋmi ti lihi yɛlimuɣisiri shɛŋa din nyɛ yɛlimuɣisiri kpɛma, ka di nyɛla di tooi niŋdi n ŋɔna maa pam, ka bɛ yɛli ni bɛ ni kana ti sɔŋsi ti. Din nyɛ dini, n kpɛm di pun yɛli li, n yɛrila ti chaamani, dini n-nyɛ a lan kani bee a so kani ka di di yɛn nyaŋ a ka ti sɔŋ a laɣiri M paai 50 million n yɛrila Ghana cedi palli maa 5000 Ghana cedi ka ti yɛn zaŋ sɔŋsi ka di mali. Dinzuɣu yɛlimaŋli man ni kana ti na nya meeting ŋɔ maa piligu ka di nyɛ fɔŋ ŋɔ maa yina viɛnyɛliŋga shɛm maa n suhu paligiya pam because n di bi tɛhiri ni ni tin kana n-ti nya ki yi yina ka n yina shɛm ŋɔ maa. A yi mali bɔhigu ni a bɔhi, yɛlimaŋli a ni tooi bɔhi. Ti nyɛla ban yɛn ti a ansa. I mean, ti mi bɔrila bɔhi shɛli din nyɛ din kpa ti yɛtɔɣa shɛli ti ni yɛli ŋɔ maa. Yi ni tooi m bɔhi ti bɔhigu, a ku mali bɔhigu n-tɛha a ni wɔɣi a nuu m-bɔhi ti bɔhigu maa. Di yi nyaŋ ma, n kpe a mani beni, ŋun deei n sɔŋ ma bee wula kpe a mani? De n beni. Oh, okay. To. Naa n-deei n suhu. To. Masa, kaman yɛn deei. Ti mali yɛlli din tooi 50 million ŋɔ maa ka lee nyɛ 50 million shɛli a yɛn naan zaŋ yɛn zaŋ to yɛn puɣim bee kula yi ku yɛn zaŋmi to ni o zaŋ kula buchi ŋɔ maa ehe bee wula maa n ba shɛli daa dɔɣa di ku nyɛm tom piligi a gba a bɛ soochi n ku nyɛli a gba a bɛ Afa yɛltɔɣa ŋɔ maa din ka ti to n-kahigi ma n-chaŋ ma m-pun yɛli li. Yɛlli din dii paagi a, eh, 50 million maa di yɛn nyɛla eh, laɣ piɛligi ka ti yɛn kali ti a cash n-zaŋ li gbubi la ka a zaŋ li mali a yɛla. Eh, lala n-nyɛ li. Dinzuɣu ka di ka paŋbu yɛltɔɣa n-nyɛ ti kɔŋ taami. Eh, kpɛma n na lee n na ku yɛra ka di niŋ ka di nyɛla kaman yaa. Dom tin yili ŋɔ ka di nyɛ yɛli jɛhi. Dom yɛla ni tooi laɣim ti Dagbana puuni ku laɣim chɔri bɔi kaman yɛli jɛba jɛba. A gba a bɛ o kaman ni yɔŋɔ di piligu zaɣiŋga nyɛmi kaman din dee niŋ ka a paɣa dɔɣi ka a ba kpim pilisi di puuni ka nyɛ maŋmaŋ so kaman man ni ʒiya yɛri ŋɔ maa ka moto ku luhi ma m-pa shɛli ka n gbali ŋmaai. Doli saha mali yɛltɔɣira baa. Di liɣiri maa yɛn laɣim la kaman a la zuɣu. Oi, Ava, Naawuni zuɣu a bɔhi ŋɔ ŋuna n ku tooi labisi li ni zaŋ li mi ti n chairman. Zɔri, ti yɛn laɣim li taali la ka din paai so la mi, to di zuɣu nyin gba deem biɛla ka yaa ka za deei biɛla, lala sɔŋsim ka bɛ sɔŋdi ti maa. Maa wumya? To nyin gba suhimi Naawuni ka Naawuni di chaɣ di paagi a lala. Oi, Chairman, Naawuni zuɣu a di bi kpe yɛtɔɣa ŋɔ ni, man di birimmi maa. Ka Jaafu maa ni bɔhi bɔhi shɛli maa, Astagfirullah, man di man di yɛn yi binkɔbilim ka o bɔhi maa, ka a ti a ti kpe din ni shɛm maa. Maa mi ti Dagbaŋ ŋɔ maa, amaa silimiingi ŋɔ ni kuli zal o zaligu shɛm, lala n-nyɛ li. Gbana maa puuni, ti yi taai ti yi taai 50 million maa din paai yuun muni ka nyɛ ŋuna yɛlli lan paagi ti ku lan tooi taai silimiingi ŋun bini ni chani shɛm m-bala. Amaa after yuun muni maa yɛlli lan shee yuun muni. N tin baani, n liɣiri baani, ai sokam zaa deeg o dini. Na maa maa maŋa, di niŋ di yɛtɔɣa ka bɛ na yɛri maa, bɛ zaŋla ŋarigu ni bɛ kpe di puuni. Ni bɛ ku taai yim bɛ bi lee yɛn taai di shee yuun na. Oo, bɛ na yɛn timi. Ee, bɛ na yɛn timi. Oo. Tɔ n di na yɛra, n yɛlimi yee ti ti shee yuun muni ka ti naan lab n-ti maybe yɛlli nyaa m-bala o. M ba pira, eh, di ŋuni yaa, eh, m ba kuli na domi, eh, ka, eh, m ba piri gba, loori daa bi luhi ba. Kuli maa na domi. Lan tiŋkpa ka bɛ daa yuli kuli na. Eh, bɛ daa yuli mali ku shɛli, kuli maa di bi mali viɛnyɛla. Di tuhi ni niri deei di kurigu kuli maa n-labi mali li. Di zuɣu kuya ata m-bala. Di zuɣu eh, di yi laɣim liɣiri maa yaa, ka n lee mali kuli maa viɛnyɛliŋga. Di zuɣu m ba pira ti ni yɛn niŋ li shɛm baa, kuya ata n-ku doya doya n-kuli ma. A na bi naai a health insurance di ni renew mi? Eh, din be soochi, chɛ ka ti lihila kuya ŋɔ maa zuɣu. M paɣa gba puli maa, ma o saɣila dɔɣibu maa. Di zuɣu ti di n bɔri liɣiri maa n-zaŋ pahi, eh, ka kuli maa mali ka n guhiri suuna maa mi. Domin zuɣu ŋɔ kpɛbu alahi yino zuɣu paɣa bɛ ku paɣa Naayili m-ban nyɛ gomnanti niriba ŋɔ maa. Eh, n kpɛma, n tɛha di kani ka ti, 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 ti explain yɛtɔɣa maa ti ba maa. Yaa di kani ka ti teei Eh, yɛlimaŋli, yɛlimaŋli. Din nyɛ shɛm nyɛla yaa, ni ku yɛn ŋmaaya jii ka yi zaa ha baŋ m bɔri ni yi zaa zaŋ yi hankaya na kpɛŋ ŋɔ. Ti ku tooi ti ninvuɣ yiŋga buyi laɣiri maa, ti ku tooi ti o 50 million maa buyi yuun muni puuni. Eh, m ba Zapaliɛɣu, Naawuni deemi yi suhigu. Kaman yi nya yɛtɔɣ shɛli bɛ ni ka ti yɛli ti ka di ŋmanila sokam zaŋla o suhuyuri n-kpɛri li maa, ka lala n-nyɛ li. Ninkura nyɛ ti ni gba zaŋ hankali n-sɔŋ n-yɛli yɛtɔɣ shɛli. Ti ni ʒiini mini ti maa, di pala ti tɔhirimi. Ti bi tɔhira, gomnanti n-pii ba na ni bɛ ti lɛbigi ya ŋɔ ti ti maa. Dama a shiri ku ʒiya a bi kɔri so bakɔi puuni ka a kana ti ʒini minti a ti nya yɛlli ka o taai miliɔn ala ka bɛ yɛli maa gba 50 million. Ka yi na lan ʒiya n-yɛra a ya paɣa daa kpiya ka a nabi maa kuli, a ba piri daa kpiya ka o maa ka bɛ di bi yina din ka a daa na mali li. To di yɛli nama yi di zaŋdi suhuyurili n-kpɛri puuni ti yaɣi bɛ na niŋ ti shɛm maa, wumpaɣili na nyɛla din ti ti maa. O bɛ yɛli ni bɛ yaɣi ŋɔ la Ʒii ŋɔ maa ni ʒini ti zaaha di ku simsi ni ti zaaha daa saɣi n-yi timiya ti liɣiri maa ka ti di. Ka bihi ŋɔ maa ni ti ʒini maa n-gbubi naŋgban yo shɛli ŋɔ maa di niŋ kamaata, mari ba niŋ kamaata. Ɛhɛ. M be Zapaya daa. Bini ŋɔ maa maŋmaŋ mi amaŋmaŋa amaŋmaŋ mi n si chandi yɛltɔɣa. Min simi tiŋ maa eh, Ni bɔri chandi shɛli. N maara a yɛlli. Di zuɣuya ma mi mi ka yɔŋɔ zaa ka pa nyini ni sɔŋ ma so n-ka ŋun lee sɔŋ. M mi bɛ leei binshɛɣu pahi minti ŋɔ a liɣiri ka leei niŋ zaŋ chaŋ maa domi n zoma n chaŋ ka na ti nyo ka o yɛn ni deei ni ma dee ku gbubi 45 million ni yɛn chaŋ mi a gba yi di zuɣu a minti ŋɔ mi a bi mi di pun ka ka di ka di niŋ didi ni bɛ yɛn tara 15 million a gba ka pa nyɛ min yɛn sɔŋ ma ka n nyɛla a liɣiri ŋɔ m bi nyɛ ŋun lee sɔŋ ma di zuɣu yaa chaŋ ti lihi minti maa liɣiri ni ka n zaŋ chaŋ silimiin tiŋ maa. Yɛtɔɣ shɛli m-beni yaa. Ti Dagbamba ti niŋdila binshɛɣu, a yi dila liɣiri naagi ka naan nyɛ liɣiri maa. Ma ŋuna 50 million maa di ku siɣimi la. Domin yaa, n yi deei li yaa, n yɛn bola paɣa. M paɣa ŋɔ maa o gba a mi. N yɛn bola paɣa yaa, n yi yooi daasarachi n-naagi. Ka n lahi lihi n-nya bibil polli m-bo n-yo sarati n-nahigi. Naawuni yɛliya ni ti kpuɣim paɣiba anahi, paɣ yino mi ka n na mali maa. N yi pu deei 50 maa, ni n nya bɛ bata na ti pahi. Eei, nyama m be zapalaɣibia, ka kɔŋko maa mi a yi chaŋ Sina tiŋ ya m paɣ o maa ka n chɛ o ti a. M paɣ so ŋun be duu ŋɔ maa, ka n yi o yɛla ka zaŋ o ti a ka a di bo o gaba daya, Lala, n di niŋda. lala. Di, di, di ka bo zuɣu. Lala. M ma mi ka o gbana zakab. Yaa na rabi zakab. Wa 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 zakab. Wa ku chɛ ŋmani lihiri lo gbuni polo. Hali ni ku bɔro maa zaa mi. A to din bɛ ni bɔro bɛ n le ku lihiri o shɛm maa yoona zakab. O mali alaafee. Di zuɣu a ni yɛli ŋɔ maa ni lihi di zuɣu ka chɛ paɣaba ata ka n yɛn bo m-pahi m paɣa ŋɔ maa zuɣu. Ya naara mi ŋun ku joma paɣaba ayi laasabu n-ku ba. Paɣa yino la ŋun ŋɔ dakɔri m-bala. Domin ku di ku bɛn chaŋ kpe n-kpe ni o be di puuni. Ka n kpalim doya. Bɛ nyɛ bibata. Ŋun bɔŋɔ ha yi ti kɔɣiri a bihi ka n labi ŋun na bi kɔɣiri ŋɔ polo. To di zuɣu a ni yɛli ŋɔ maa yaa ni tɛha di zuɣu nya nya. Ni tɛha nya. Ni tɛha nya. Di zuɣu a mini o ʒe nyin dima ti fiila nya nya. O suhu ni bɔri ba la. O yɛn yurimi. N je sapaa. O bɛ yurimi. O suhu ni To, to. Bɛ je do. Alaafee ka m bɔra. Zuŋɔ daba ayi a bi puhiri ma. Boli tahili ka a bi puhiri ma. A taba mini so a ba nyɛla so pahi n zuɣu ha? Ka wula ka n dɔɣi bia ka o ti paai ka a ni paai shɛm ŋɔ maa? Biɛɣu neeya maa n gbihiya n yaɣiya maa m mali alaafee a bi mi, n ka alaafee a bi mi, ka ku deei tiŋ nyɛ lam lam gindi ka yaɣi mɛri maa laa ka ninsal bee? Ha? N ŋɔ zuɣu man dɔɣiri bia? A a a a bi mali ma zaa kuraa boli tahili ka n ku dɔɣi bia ka o ti paai n paai shɛm ŋɔ ka ku chɛ biɛɣu n ku deei tiŋ chaŋ ginda a ku puhi ma dabisa Hoowa! Hmm. A tɛha naan tooi nya yili shɛli ninkurigu zaŋ o boli a baa. Hee cha! Naawuni zuɣu bi je juɣu n-yoli tiɛm. Nimmoo. M ba Naawuni zuɣu yoo Naawuni zuɣu ma to man yoli tim gara n gba yoli tim pam Naawuni zuɣu a ti nya m ba ŋɔ maa Naawuni zuɣu Eh? boli tahili A yi wuhi ma, a wuhi ma a zɔnim ni daa nyɛ shɛba mini ban daa kul yi sani na. Bɛ zaa zaɣ yino kam nyɛla ban nya laɣiri. Ka nyin ti ku yɛn ni a dɔɣi tiŋ biɛɣu kam di ku pa bɛ mahim, a ʒimi doli a ʒila mahim ka mahim tirisili ka a doli li, bɛ gba gaŋ a. Nyin ku kaai binshɛɣu ninsal ni ku yɛn lihi ka o suhu gbaai li bee n-ku lihi ka o suhu maagi. Ni a biɛɣu ku ne ka a ku zaŋ hal biɛɣu. Hal biɛɣu, a mi a yi chani ŋubiri tiŋa n-kana ti yɛri yihiri ninsal hali maa ninsal bi mi, ka ti yɛn yɛma ni a yoli tim. Naawuni toma n-daŋ a tim yolibu. A mi ka a zaŋ lala hali maa zaŋ be maa. Amaa ti ni bɛn di tɛha ni a bi nya laɣiri maa, ti ni bɛn nya laɣiri o Naawuni zuɣu. Ti ni yɛn nyala laɣiri ka ŋɔ ka ŋɔ kaman ka ŋɔ yɛn nyɛ ma o. Naawuni mi yɛn nyala laɣiri. Woi, nabi laɣiri, laɣiri nyabu niŋ, laɣiri nyabu niŋ important pam ninsal ku yiɣisina di wahala to n-ti paagi a ni be shɛm ŋɔ maa ka bi nya laɣiri. Yaa nyɔ a ni yɛri m ba shɛm maa di niŋya. Wula fo maa noli. Fo la wula ninkurugu m-ba ti zaa ba m-bala ka a yɛr o laa maa. Fo maa fo maa fo maa ka n yɛl o. A m biɛli. A nyama. M biɛli Naawuni zuɣu di tu ni kaman a tiri a tiri a maŋ jilima ka tiri ti ba maa jilima. Faralana o pala ninvuɣ yoli. Ɛhɛn yulimi loori kurili shɛli din zaya maa m ba gba o gba mi nya. Yaa mini la wula Naawuni ka ti ni yɛn suhira ka Naawuni maa ka o larigi ti. Amaa n zaŋdi binshɛɣu niŋdi o maa. Ee fo maa fo maa a bɔhim ka o yɛn ni man daa kuli. N ŋɔya, yi zaa pahi n suɣuri. A ni yɛli ma n gariga. Teema, ni man pun nyami. A ni yuun loori kurili din ʒiya ŋɔ maa, di daa dolila pala n-chani ka n ku chani ŋɔ maa. Yuli malila ʒiri nira, n gba daa pun mali mi. Man na ʒi n-nya ŋɔ maa, kaman n nyari ninkura maa, n na bi nya nua nya nyini n-dɔɣi ti niŋ fara ni, ka na tom zaŋ zamba, zamba n-zaŋ doli, n-zaŋ doli, n-ku zaŋ doli daadam ka di ŋmanila kaman M bi baŋ, di tooni ka n yaɣi ni a pini maa ka chɛ ni a bia nya ŋɔ maa. Man na bi nya ŋɔ maa, Naawuni so man na ʒi n-nyɛla wula zamba, wula ka wula ka a lan bɔri ni m biɛɣu yaa? Ka biɛɣu mi ne ka ti ti sɔhi a kom bia. M be n-ʒini yɛlimi o ni zaŋ binshɛɣu doli o ni o chɛli o bi chɛli na ti ti ku yɛn yimina pirigi dundɔŋ ŋɔ maa ti taba ka so bi lan kpa o kpee polo. M biɛli di yɛri lala, a wum din yɛri maa? O di tam ni m ba yiŋ m-bɔŋɔ, o gba yi gba ŋun kuli o ba yiŋa. Buje yɛltɔɣa maa yɛltɔɣa bɔle bala. Daa ni kpe ka ti na ʒini biɛla. Duu maa na ʒinima ʒinima. Oi! Lala ka buje be. Bu shɛm ka n bolo na kpe ŋɔ ti ba maa ti ba m-bala. O yi ku be wula ti ba m-bala. Ka a bi tiri o jilima. N ku ʒi ŋɔ bidibihi nyɛ ya. Man mi n kpɛmiya. M mi ni ku tooi ni ma ni gari because ni ku nyɛ paɣa ŋɔ maa yi ni kpɛm ma maa ka wula ka yi yɛn ka hankali eh? Sister Naawuni zuɣu hali o ni di yɛri di gba kamani di bi ŋmani kamani ti ʒimi n-nyu Naawuni vi shɛli o ni di dihiri m baaba m pɔn Naawuni zuɣu. Anya bɔ ka yiya ni nima ka bɛ yɛn yuundi ti ka nyɛ a tuma ni nyɛ ninkurigu ŋɔ domi ka bia lan nyɛ a ka a yɛn filindi ti ba biɛɣu kam ka ti yɛli ni kana yiŋa. Ni kana Naawuni zuɣu ni kana ti liɣi bu je n-ku che o wula ka a bɔbi ti lala eh ni kana ti liɣi o ti bi zaŋ o ʒili n-yɛl o na o ku yi din ni. Nintam ni tooi yi a ni domi di mali biɛrim pam. Ni n ka hankali. Ni di daa tu ni kaman o yɛn bom ma maa, ni ka o bola liɣiri pɔi ka naan bom ma. Ni nyɛ o ni dɔɣi ti yɛrigi shɛm, ni ka kubi o ka m po Naawuni. Dooya, bɛ je yi ka hankali, nyini n-ka hankali maa. Bɔɣa n-niŋ Ka o sista. kul yaagi o naŋgbani n-yɛli ŋɔ, ka a mi niŋ dini. Bɔɣa n, bɔɣa ni Ka a ku tooi ŋme buje noli ka o baŋ binshɛɣu din nya a. M biɛli a mi ni Naawuni bi saɣi lala, ka a ŋme a biɛli, a mi ni Naawuni bi Ka saɣi a lala. biɛli yi tum birigi a bi bur o. Iin! Bɛ je yi ka hankali, nyini n-ka hankali maa. N bɔri ni a ti ma la noli, di zuɣu ka n ka a ti ma la saawara maa. N ku tooi yaɣ a zuɣu ni n tum tuun shɛli din bi niŋ. Di zuɣu ka n ka a ti ma la saawara because ti zaaha biɛli n-nya a. Di zuɣu nyin tu ni a yɛl o ka o wum. To n yɛn yɛl a mi, bɛ je ŋun deei ti ku lan tili n-tiri m baaba ni ni n gɔhim o. A mi m mali yaagir o. N wumya m biɛli, n wumya. A ni ku yɛli ma Naawuni n wumya. Hal min o ni yɛn kpɛla shɛlikam zaa, n ku lan ʒiya ka o deei m baaba vi shɛli o ni deeri maa. Ba, ma, nula. Ma, to o bi yɛli yɛltɔɣa shɛli? O ku bi yaagi o noli di suuga gba. Ka o bi yɛli yɛltɔɣa shɛli n kɔŋ wuhi ni kaman o yɛn kpimi. Afulo, o bɛ yɛn kpi. N bɛ dini n yɛli. Afulo, o bɛ yɛn kpi. Ka n zaŋ ya kpe ya. Ayi, o bɛ yɛn kpi. Ma, chɛ ka n di chaŋ chaŋ ti chɛ ka bɛ bo tima ka n zaŋ ti ti o. N bia ni chaɣ ti zaŋ o chaŋ ashibiti. Bɔɣani. Nura. Jinya bɔɣani. Ya tim fala. Ya tim fala. To n gumya. I niriba ayi ŋɔ yi je ni waligu gbabiri ka yi nyɛ liɣiri yi bɔrila alahidibu yi je ni waligu gbabiri ka yi nyɛ liɣiri yi bɔrila alahidibu. Tuumbiɛɣu kam bee yɛn tum yaŋnim tumdi li. O Naawuni zuɣu m-bala. Nora! Eh? N be zapala. Kai! Naawuni zuɣu tɔŋ maa tɔhiya. Wula? Di ku tɔhimi pam ka yɛtɔɣa lee fu. Wula? N be zapala. N ba dɔriya. O ni wula? O dɔriya. O noli bi lahi yaara hali o kuli ŋun bi baŋ ma gba ma ni kpe duu maa dundɔŋ maa ni o bi baŋ ma hali biɛla biɛla. Kai n ba dɔniya. Kai n ba dɔniya. N ba dɔniya. Hoi! Di ŋuni yaa ti ni yɛn niŋ shɛm yaa soochi n-ku nyɛ li ka ti zaha bukaata ka di mali. Di zuɣu man ni kana ŋɔ yaa n ku kabili ni ti ti chaŋ yaa ka ti bo DDT bee kɔndɛm. Kɔndɛm? N-nyuhi bee? Ti ku nyuhi kɔndɛm maa ŋɔ pam. Woi! Wumma, ya ŋɔ nim yaa bɛ yɛla kpɛm pam. Naawuni zuɣu bɛn dee kpɛra, zama maa bɛn dee ku laɣim bɛn wum DDT maa nyom. Maa mi DDT di bi sɔɣiri di maŋ o, kɔndɛm gba di bi saɣiri di maŋ zuɣu. Ni bɔri shɛm yaa, wumma, ni bɔri shɛm yaa, n zo so bɛn nyɛ dee dɔɣite o kɔhirila tima, chaŋ ti gabi tima, ku chɛ ka di gabi tima. Wɔribila yaa, wɔribila ni daridari ni anakwana ni bulubulu ni blue jean. Kai! Eh? La ilaha illallah. Blue jean yaa eh. ni eh, eh, crazy horse. Boy! N tiɛha crazy horse maa din zaɣ yinga ka a ku valli a ni google yi fɔŋ maa ni zaa. Amaa boli ti shɛli lula ti maa tiɛha wɔrinim mali di sani. Crazy horse. Eh, crazy horse maa eh. Di zuɣu ti laɣim di zaaha yaa eh n kpahi zaɣ bɔbili maa n nyuhi o. Ai nyin ti kabili. Nyin ti kabili a wum kaalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. O kpimi maa. Oi. 50 million bin laɣim na. Bin laɣim li. 50 million ni laɣim na. Bin tahili na. Bin tahili na. Ka chɛ ban yɛn zo kuli. Ka chɛ ban yɛn zo kuli. Di zuɣu ti ku puhili kaman amiliya ka ti niŋ ŋɔ maa, nyini yɛn nyɛ abochango. Man nyɛ abochango. Tɔri so yaa, ti yɛn niŋ shɛm yaa, ti an yiɣisi n yɛn chaŋla jiŋli ni n kuli dee n kuli chaŋ. Ka ku yɛn paɣi la ka n ku yɛn paɣi a ma di simsi ka a yɛn niŋ bini ka niŋla niya ni yi paɣi kom maa ni aliwalli maa ka ti zaŋ kpe lala bini maa ni. Chaŋ n dee n tam jiŋli ŋɔ yaa ka kpe n ti taɣi liiga n yina ka ti chaŋ a wum yaa. Ŋa jiŋli ŋɔ na kula poyi ma tuma luma dir ka tuma nyɛ a ʒiya gba puhiri jiŋli bo pipi maa jiŋ puhiri ŋɔ maa bɛ bɔ laɣim ti muɣi jiŋli ŋɔ maa bɛ malila tuma Niriba ayi ŋɔ yi je ni waligu gbabiri ka yi nyɛ liɣiri yi bɔrila alahizibu yi je ni waligu gbabiri ka yi nyɛ liɣiri yi bɔrila alahizibu. Kaman bɛ mi la Dagbaŋ tima. Eh, ai. Sun tuwan ko ba do. Ŋɔ ana kwana daadari n bɔŋɔ kodiɛ n bɔŋɔ aman bi bursaasili mi n bɔŋɔ. Ka kui action ka di ni o tooi bɔrili pam. Ŋɔ ni ku bia din Daadari maa dini yɛn zandi Kui kui action action maa. maa zuɣu. N ba sapali ka wula ka di mi fali. Di vaani la asiba dibaanahi, wuntaŋ dibaanahi, yuŋ dibaanahi. Zaɣ yini kam. To daa maa di ku bɔri ni o kpaŋ yaa asiba pia, wuntaŋ ni pia, yuŋ pia, bɛ ka lahi be o. N ba sapali a tim ŋɔ lan galisi Di lan galisi yaɣa. N gari chima mali naŋgban yaɣ ŋɔ la chima. N ba sapali a ooli mani ŋɔ tim ŋɔ pam ŋɔ di galisiya yaɣi. Di saɣi la. Oi. Ku chɛ ya ka di zapala n bɛ zapala ku chɛ ka di pia n ku zaŋ to ka nyɛ. Di baa ni zaŋ na. Ka di gba ku kahim ti maa laɣim taba. Din yɛn chɛ ka o nya alaafee. Ni pii bee ku chɛ ka di kpe puuni. Pii maa yooga. Booi niŋda. O tooi tooi niŋda. Kpaakpaari zaa niŋda, kpaakpaari zaa niŋda, ku kpaaya, kpaakpaaya niŋda, kpaakpaaya niŋda. Kpaandi zaa niŋda, naŋgban yaɣa ŋɔ la. To, o ni yo zuɣusaa. To, yaa maa noli, yaa n pam, yaa n pam, yaa n pam, yaa maa noli pam. Nyama yaa ŋɔ noli ayi, yaa n yo noli, yaa n yo noli. Yaa ma yi tɛlɛ ka kpe. Gbaŋa, gbaŋa, nyuma nyun kom maa, nyun kom maa, nyuma nyun kom maa, nyun kom maa, nyun kom maa. Zaŋ o sɔŋ, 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 zaŋ o sɔŋ. O nyɛla alaafee maa. O nyɛla alaafee maa. N be zapali n ma yɛn labila n be zapali a yiŋ maa ni di ti ku nyɛ di ku niŋ shɛli kam zaa. Din doya ka gbulisiri tibili na yaa. Din jɛli ka din chɛla ka ti. Faakoni kana. Faakoni kana. Din ku niŋ ka ŋun dee daa zali sitira ŋɔ maa. M ba zapali yaɣa ŋɔ yɛltɔɣa ŋɔ ŋɔ jɛli yaɣa yɛn zaŋ bihi ŋɔ kpa. Yi niriba ayi ŋɔ, yi je ni waligu gbabiri ka yi nya liɣiri, yi bɔrila alahizibu. Yi je ni waligu gbabiri ka yi nya liɣiri, yi bɔrila alahizibu. M ba gba jira bari o. Bɛ boondili ni bimbo ni o fa bimbo. Drug abuse. Drug abuse. Drug abuse. Drug abuse ka o nyu maa. Drug abuse. Drug abuse. Drug abuse. Drug abuse. O yɛn kpimi m-po Naawuni. O bi kpi sheeje. Ai, kuli ŋun kɔya niŋla yi yiŋ pumpɔŋɔ. 50 million, 50 million. Chachi ʒini a n-lee gbulisiri tibili. A ba a a ba ni be shɛm ŋɔ, o kpiya. Ya. Bun wuhibu beni. Eh, bun wuhibu beni. Bun wuhibu beni. Eh, ka ti kpi. Bun maa ti yɛn wuhiya, paɣasara ku laɣim. Laɣim. Ka ti kpi ba daabu. Tumbo, eh, tumbo ka zali ti ŋɔ maa. Ka ti nyɛ liɣiri ŋɔ maa naagi. Kuli maa ti yɛn mali paɣasara ni laɣim. Ka ti kuli lahi kpi n-kuli lahi sirigi ti yaa tatariga. Biniɛm. Eh. Di zuɣu man bɔri kuli niŋbu pam, kuli yi kuli niŋ, amaa ka bibihi ka bɛ bi maani ku shɛŋa o, man bɔrila ku shɛŋa bɛ ni maanda. Asira maa yi ku kana ka a gba kpe. Din bɔra na kuya. Na kuya maa bee o? Timsa kuya ka jɛm ba ŋuni di na shɛli ma kpamba yi namda. Naawuni beni yɛn o lahi ni kpi. Yi Naawuni beni yɛn o lahi ni kpi. Niŋ ma ami. Niŋ ma ami. Di naam maa. Tɛhi viɛla ka n tɛhi maa. Yɛn o lahi kpi. Paɣasara maa yɛn yɛmmi ka ti dahi ti yaa tatariga. Ɛhɛɛ. Bilisi naa n-daa daa kpi la, wula n-daa nyɛ li? Bilisi naa n-daa kpi? Ɛhɛɛ, maa ti daa ku tɔra ti yaa tatariga. Ku chɛ ka ti gbilisi n-tibili bɛn tahi a ba kuli na pumpɔŋɔ. O iya maa de n be zapɛla ŋuna ui a bi suhura zuɣusuŋ di bi viɛla daabu maa din lan gabisiri. Daabu ŋɔ maa yaa yɛtɔɣ shɛli m-beni yaa a nya ya ŋɔ yaa ban diri buɣ liɣiri bi benimi ka bɛn maandi baɣa yuya ka bi beni. Naawuni mi ya ni a di bo nyintaa pahi o zuɣu. Di saha ban ŋuna taali pina. A gba yaa. O yɛn dila buɣ liɣiri ŋɔ yaa n naan nya liɣiri ŋɔ n naan lahi pii liɣiri maa n daari yili shɛli bihi. A gba yaa taali buyi m baa liɣiri ŋɔ maa taali n-nyɛ li bihi ŋɔ daabu taali n-nyɛ li. Niri mi yi lahi nyɛ liɣiri ti yaɣi o zu niriba nyaaŋa. Taali m-bala. Tɔ di zuɣu man mi lahi yɛli yiŋga. Man bi zura, m mi bi nyihira, m mi bi fara bihi ŋɔ ka n daara. Di zuɣu ti ti paligi a chuo maa yaa. Hmm? Ti ni yɛn malila ti lahi ka ti piɛ ti lahi ti ban daari maa ka ti piɛ ti lahi. Di saha dagora fooli. Dagora fooli m-bɔŋɔ. Mɔna mɔna. Ka zaɣila ka zuɣu kuya ka za nyɛ liɣiri. Zaɣila ka zuɣu kuya ka za. To bini niŋ ba ŋuna. Buŋ gbula ŋɔ ti ko n-damdimi. Ka Naawuni naan ŋmaligi na ni kabo ka bambɔŋɔnim mi di ʒiɛya niŋda. Ka malaika naan yɛl o, Haza kulli daa, haza kulli daa, ni niŋ ni bɛ ni daari maa m-bala. Chɛ ba ka bɛ chɛ ti kpɛri zuɣu. Nyaɣim buyima, nyaɣim, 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 nyaɣim. Taali yinga, ba lee ni shɛba ti yɛn chɛli mi ti bɛ zaŋ li ti kpi. Ti na mi kura ti chɛli. M be zapɛlaɣu kara nyaɣisim gballi beni. Nyaɣisim di gballi. Shɛli m bi bɔri maa, man bi bɔri ŋun yɛri gballi ni yɛtɔɣa. A ka hankali, a yɛn ti a tɛha wula ka chɛ ni n nyɛ liɣiri bee wula ka chɛ ni n daa bihi zaa m-bala. A tɛhiri ni a gba daari m bahiri na. Sona n bala bi tim na bee o ka bɛ ti dolisi chaŋ ti nya. Ti labimi yiŋ maa ti nya nya. Baa maa ni bi na din birim. Ŋɔ ka bi ni bi ku chɛ ka bɔm ŋɔ bɛla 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 kpɛma domin da wani o ya. Ti chɛmiya. Ashi wai wai kpi maa zuɣu suŋ ba. Ti chɛmiya. Ti nyɛla o ni na ku kpi saha shɛli maa ka ti mali o sɔŋ ka saasi o nɛma ni laɣibihi shɛŋa din beni maa yaa ka ti na yihi din pɔi ka kuli naan yi polo ka bɛ yɛn kana ti ti deei kunzoo ŋɔ maa ka bɛ naan yi polo n-ti. A mi m ba ka wula ka o daa niŋ ka di jeje gba bi cheegi o polo maa doo o gba ku sheei o. Jeje o daa chɛhi niriba puya bee o? N daa wum li. N daa wum li. Pumpɔŋɔ ŋuna, alaafee kana. Saa yi di niŋ mahali gba n naan je a sani yuuni. Nka. Na. Ah, ko chɛ ka bura maa bi. Aw yɛli o. Chaɣ n diri pole pole, n diri bira n lɛbi biri ma. Di yɛli ma la. Ee, n ni ku diri pole pole ŋɔ ka ti ku polindi taba. Aw yɛli ka. Ee. A bɔri maa naa naa barika noo ni. Ami, ami. Di ku tuya ka a dɔɣi bia. Dagbamba ni bi kpɛm dɔɣi lala bɛ wula. Ee, Naawuni bahi ŋɔ. O diri pa bɔri maa zuɣu n daa kpi. Ami, Naawuni ku Ka saɣi. nyɛma ni kuri vali tima maa. Ee. N bi baŋ binshɛɣu din zaŋ ma yiɣisi. Naawuni bahi ŋɔ ti ti. Kai, n kaya wumya. Naam. Eh, a ni bɔbɔ ka a duɣu maa. Yɛn duɣula pole pole ka ti boli ta zuŋ. Di yɛli la. Eh, yi duɣu bira maa, a ni lɛbi biri ma yuŋ. Awuya. Eh. Simin ga biye. Eh. Wai, abol ma. Ai to kan kun yɛri maa. Oi. Ma. Eh. A bana ya ni di pa zuɣu ni ŋoori kpiya. Ni Naawuni chɛla a mini a zo maa. Abol ma. Ni ku dɔɣa ka mali ti paam paai so a mi nyɛma ni ŋɔ. Dahin shɛli a ni kuri nyɛma ni ŋɔ a mi di dabisili a mi kuri nyɛma ŋɔ. Di ti shɛli yin tima ka n vali maa. N ku domi n ti yiɣisi ʒini. N yiɣisi zani ka a ma ŋun bi mi gba a ma ŋun nyɛla ni deei ni boli bia o ka ti kahi nɛma maa. N zomi gili kpɛ zaa. Ko zuɣu. Yin labi ya. Mba. Eh? Mba. Eh, Ti shɛli ti zaŋ maa laa tim maa n-chɛ ka a yiɣisi maa. Tim maa n-chɛ ka n yiɣisi maa. maa. So bi kpe o sani. Man bi vali binshɛɣu pahi di O zuɣu. vali binshɛɣu, o ku domi ti vaai so tiri. Di ni maa tooi lahi nyɛ tima maa shɛli Shɛli. Eh, ka n zaŋ zali a ʒiya. Eh, n je ʒiya n ku tooi ʒini. A bi nya ni ku ʒiya ka n naba damda. A bɔri maa, ka a wula zoli bɔŋɔ maa, di ŋmanila o yiɣisi maa, di bi niŋ o mi suhupiɛlli. N ma suhu le paligi. N suhu paligi. To naa ni sabila. Wai, a bɔri maa, zalibu soya kara. N ba kula ti shɛli ti ni zaŋ maa. Dina, shɛli bi pahi di zuɣu. Shɛli bi pahi di zuɣu. Rukaya, a wumya, eh, bɛ daa taala yɛlli. Ai, eh, di ka taali. Eh, zuɣu a nini ni nya, Ai, yi nya maa yɛliya. Saani beni. I niriba ayi ŋɔ, yi je ni yi waligu gbabiri ka yi nya liɣiri, yi bɔrila alahizibu. N mi ka di wɔrinim tim pahila di puuni a baya. Wɔrinim ti ni be di puuni ŋɔ maa ka daridari ka di pahi ka butɔzuloji ka di pahi a gbaya ka wɔribili beni ka wuli beni n tiɛha di zaɣ yinga kam zaa ka niriba bɛ ku mali alaafee ku mali alaafee ka penti gɔŋ ka di be di puuni ka ba ti valli ka kuɣusi pa penti gɔŋ ŋuna ti ma mi ka niriba ŋun ku ku ti valli ka mali alaafee n bɛ zapala ka ti lahi bo so shɛli ha dabba amaa zuma ŋun ku tu ti chaŋ ti luŋ lala bɛ o zuma tu ti chaŋ ti luŋ yɛri pa taali ti chɛm ti bɔri soli n chaŋ ti yɛn niŋdi shɛm n bala Kɔrim fɔli m-bɔŋɔ bee ni neesim Kɔrim fɔli m-bɔŋɔ bee ni neesim 419 bal shɛli m-bala tu baŋmiya 419 bal shɛli m-bɔŋɔ tu baŋmiya yi niriba ayi ŋɔ yi je ni waligu gbabiri ka yi nya liɣiri yi bɔrila alahizibu yi je ni waligu gbabiri ka yi nya liɣiri yi bɔrila alahizibu. Ŋuna ti nyɛ yuɣuɣu n kpɛma kpiya. Ŋuna maa. O bi kpi. O bi kpi ŋuna mi nyɛ o bi kpi. O be yɛn guuri ginda. Shiri ka a ŋma ti maa. Ŋuna kpi. A nyɛla din nyɛ din chaŋ ti nyɛ din chaŋ ti ti lahi din kpɛri ŋɔ maa tooi ka dunia nyɛli ni tooi nyuli ka bɛ o nyɛvili puuni. A bi yɛli. Ŋuna mi nyɛli. Naawuni zuɣu ti nyu hɔ lala tim maa. Ti kpaari zaaha niŋ kom guri o. Ka ti ni yi n-kuli yɛn ti ʒiya guhiri dee o yɛn kpi shɛm, ka ti ti kana ka o dee o turɔtiri o bela dundɔŋ ni ka di ŋmanila kaman o ʒiri ka a ŋma ti maa. Wula diri a nyɛla din maa yaa a nyɛ jɔŋɔ yi nyɛ jɔra bɛ nya ŋɔ o ku fu niriba ni dun o kuma shɛm mani da ni niŋla din maa ti ka bi chaŋ ti nyuhu o daa bi kpa nyɛ ti yaa ka chaŋ ti yaa maa. Di ji zaa n-nyɛ shɛm, a ni labisila ti liɣiri ti. To ti yɛn niŋ kpɛm yaa ni kpɛɣu ni kab kpim maa n ma nira ku kabili kpɛm ti yɛn chaŋ kpɛŋ maa n taai ka a tum ka ti nya ampani mini taai tum. Abɔri maa, abɔri maa, dɔɣɔ gabita a ŋɔ a ku nyu lala chɛ. N yɔn chɛ ka n kab kpim maa tum o nyu ka ti nya o paai mini taai ni kpɛm. N to gabita o, o nyu. N gabiti ba wula? Gabiti o. A yi nya ŋɔ, a yiri nya ma ni o nyuri o bi kpaŋ. O nyuya o mi bi kpaŋ. Eyi, do nyɛ ka niŋ daa ka nyu ka nya nya. N be zapaya. Di nyɛla din din maa jiri bi tummi, n gba di nya. Zaɣ kurili nya, chɛ ka ti tum zaɣ kuritali. Din nyɛ dini? Din nyɛ shɛm yaa, chɛ ka o zaŋ ti ma na ti gabili ka a nyu li. M mi bɔrila kpi bee? A wula? Ka ti zaŋ niŋ ba maa. N ni wula? Ka a ba, o bi kpi maa n yi kpi din saɣisi. N nyɛ kpɛrigu ŋɔ maa n boonimi ka bɛ mi ni n chaŋ ina n mi la n yino kpa mɔri kpɛmo ka n yɛn kpimo n kpaani maa kpɛŋɔ ka di duɣu ŋun niŋ yili ima ima n pun naɣ zuɣu duro ku tooi chim maa chim o chiba ima ŋmini ka ta ka yi so na a zuɣu yaara ka wula n zuɣu yaara chichɛriga n nyɛli man nyɛ zuɣu yaara A zuɣu yɛla chɛma ŋuni n din bo niŋ di niŋ di. Naawuni zuɣu Chɛma. Buje beni. Buje. Ka yina. Alaafee ka n kana maa a ni lee be yili ŋɔ n niŋdi bibibibi n niŋdi binshɛɣu a ni niŋdi maa ni di gbunni bee tim ka a lee mali ka du m ba ka tumdi tuun shɛli a ni tumdi maa a ni ku ti ti ba maa jilima ti ba dɔɣi o n-di bala. Ka a yina nti filim o nti yiya ni nima n-tuhi o ginda n-filind o, ka ŋun ka a yɛn zaŋ leeg a ba m-bɔhir a, ŋun ka a yɛn zaŋ leeg a ba bee a ni tooi yi sambani ni nti zaŋ so ba n-leeg a ba? Di zuɣu yɛn yɛl a mi, a ni niŋdi binshɛm Naawuni zuɣu, a yi bi maag a maŋa, Man mini a ti ni tooi bu taba di zuɣu, man bee n doya ni nyɛla paɣa bee binshɛɣu. Man mini a ku yɛn yimi zaŋ ku bu taba m ba maa zuɣu. N ku chɛ ka a ku m ba maa ka be a maŋ ni. Ka lala yili ŋɔ zuɣu ka a lee niŋdi maa bee bɔɣa lo a bom ni a ku m ti ba maa ka deei yili m-beni ka yɛtɔɣa shɛli kaai. Ʒiri ka a ŋma, a ku tooi ku o ni a lo saha m-paai. N naaya. Yɛla wahala. Bomi yuli m-bala. Nyama. Bo mi yuli m-bala? Din mali ma maa, din mali ma maa, di bi mali ya. Di firi ka ka ti yɔri ma wuntaŋ yaŋ yaŋ shɛŋa ka ti yɔri ma binshɛli a ni yɔri ma maa. Ma pun baŋ ni di bi mali ya. Bole m-bala? Bo ni man ni yɛn baŋ ni din mali ŋɔ maa bi mali ya, n lihi lahi chaŋ ti kuli do so ŋɔ maa. Lemi ti ni be shɛm dundɔŋ ŋɔ ni, faranima n-nyɛ ti. A yi mini baranima, man nuu ka yi ni, ka a tum chaŋ ni a ti kuli. A yi maa ku zaya shɛm, boli ŋuna naan ku tooi di laɣiri, ka chaŋ ti kuli faralana. A mi fara, fara bihi ni dɔɣi bi shɛba zaa, bɛ zaa yɛn nyɛla faranima. Same crocodile din ku be dundɔŋ ŋɔ, din noo ka a chaŋ ti dɔɣiri maa. So ma ŋun yɛli yɛi chɛya maa kaman zabi maŋ zuɣu n-nyɛ n liɣiri. Family maa, family maa kuŋko, family maa puuni chɛya ka n kuŋko n-nyɛ n liɣiri because so so bi zabiri takahi ni kaman i bo liɣiri bee i yɛn niŋ shɛm nyɛ liɣiri di so bi zabiri takahi. Saha shɛli kaman yɛli o n bahi farala zamba farala n-nyɛ o ka o beni lan doli zaŋ zamba n-doli ma ka n yɛri ka i mi lan damdi mi o bi zamba ku tooi niŋ ma binshɛɣu. N ŋɔ yaa ka yaa jɛrim jɛrim shɛli a ni ku yɛtɔɣa shɛli a ni ku yɛri ŋɔ maa di ni yɛn ti a lala laɣiri maa. A yi bi yim chaŋ ti bo fita tuma tum, a yi bi yim chaŋ boori ni nti ʒi kaaya, a ni nya laɣiri, a yɛn dola do buhi ŋɔ maa ka nya laɣiri. Nyini di yɛn nya, a ni ku zaya ŋɔ maa, nyini yɛn nya m-bo n-ti ti ba maa, ka a boya N-ti ŋuni? N-ti ti ba. Ka o niŋ li bo? Ka o dira. Ma ti ni kpali yɛn yuund o, ka ŋuni yɛn yuundi ti? Yɛli o ni o chɛ zamba zaŋ doli ma. N yɛla m ba zamba lan n-nyɛ o. O di ka zamba, mani ŋun ti tari toko toko bɔ kpɛba. Zamba, Nyɔ n yɛla paɣa nya ni bua o. Zamba, zamba, zamba. N yɛla ni bua o. Ba, ba, ba. Na, na, jewula, na, jira. Yaba, ni kana maa alaafee ka n kama na. Yɛlimaŋli liɣiri takahi n-di ma pam ka n daa piili fabili niŋ n yikpɛrilan so ka o yɛli ma yɛtɔɣa. O ni daa yɛli ma a yɛtɔɣa shɛm maa ŋuni n-wuhi ma a ni be fɔn shɛli a ni be luɣili kam ŋuni n-wuhi ma ka yɛn kana ti zona ti kpe a yuli nya a ni yɛn sɔŋ ma shɛm ka n yi lala takahi maa ni. To a nyɛ ŋun wahi bahi maa na, o faagi m bahi maa bee o tiligi m maa, a nyɛ man kpaliŋkpaa ni di kana ti paai ma ka di nyɛ liɣiri bukaata bee liɣiri zuɣu. To a chɛbisi fara, fara ŋuna a yi dini, to liɣiri maa mi bukaata maa nyɛla dabam dabam, domi shɛli beni ni tooi kuri bukaata ti a. Ka biɛɣu neei ka a ku tooi kuni ka binshɛɣu kani, ka a ni bɔri binshɛɣu ka a chaŋ ti bɔhiri liɣiri ka bɛ wɔhiri laɣifu ni nyɛ shɛm, ka a ti maa ku tooi kuni ka lala liɣiri maa di chɛchɛbuchɛbu ku beni ka a zaŋ yo. Shɛli mi beni yɛn ni tooi ku shɛli ti a ka a zaŋ li niŋ binshɛɣu puuni. A zaŋ lala bini maa n-ku zaŋ li bahi soli zuɣu bee ya ni ka so ŋun dii pii lala bini maa a ka ya o lɛbi liɣiri ti a. To di zuɣu di nyɛla nyin ni bɔri shɛm bee a yaa ni tooi nyaŋ shɛli ka n kuli ti a. Domi man kpaŋkpaa yi ku liɣiri bukaata ti nyin ninvuɣ so ŋun ʒiya ŋɔ ka a bi nya li, to a mi ni kpi ni fara. Wai, n yaba, Naawuni gafara. A yi gili sokam sani, a ni kpi ni fara. N yaba, Naawuni gafara. Dama bankam zaa niŋ ma, man kpaŋkpaa dundɔŋ ŋɔ ka bɛ kana ti mooi tim maa kuli ti tumdi ma. To di zuɣu di nyɛla nyin yaa ni nyaŋ shɛli bee a ni bɔri shɛli ka n niŋ ti a. N yaba, Ma ni zo ka n zɔna ti kpe a yuli maa. Man ŋuna a ni ku yɛn niŋ shɛli ti ma, a ni ku yɛn niŋ shɛli ti ma, a ninni ka man lihira. Zɔri a yi faranim ni n-yi wahala laanim puni. Bom noli bil sabinli ŋun sabigi hal ni o bɛma ni, ka bo noli bil ʒee ŋun mooi ni o napɔŋ chɛhi ni. A wumya ka bo kahintani m-pahi di zuɣu. Bɛ mali shɛli sɔɣi niriba maa kahintani din ka yɛn bo m-pahi di zuɣu. Zɔri ŋɔ ka bɔri bim ka zɔri kaɣili di zuɣu n dee bo laa binyɛhiri maa din kam kpalim di kpalimmi mini nir ŋɔ sani. A wumya? Bimbɔri shɛŋa beni m-be n yɛla li ni n tum tuma maa niŋ shɛm m-be n yɛla. Shee a ni ti yɛn deei bukaata maa dahin shɛli zɔri ka a yɛn baŋ ni yɛn tum ni niŋ shɛli ni. Di zuɣu m bɔri ni n yɛla a kuli n di ka pooi liɣiri. Liɣiri ŋuna di kali ka a di nti pooi m-pahi a ni dim ka guui. Di zuɣu din beni m-bala. Din valiŋ zuŋɔ niŋ alaaba, alaamishi, zumma, asibiri. Good afternoon. Good afternoon. Are you in this area? Pardon? Are you in this area? I'm looking for somebody. Can I ask you? Yeah. Pardon me? I said, are you in this area? Ema an bɔri so maa ŋuna n bi mi o n bi yɛn ŋmaai ʒili man bi mi so ka bi booni o dee this area eh The language you are speaking, I can't hear you. Laa so maa gba n bi mi di o gba the language maa n bi mi o. Please, can you come back? Ye eh an yɛn de language maa ka yɛn bi mi o laa so maa n bi mi sɔŋ ŋɔ ni shiri o ni be your language. Which tribe are you? Eh? Which tribe are you? Mba, mba bia nyɛ Oh, please. I can't understand. I'll go and find someone. Bye bye. You are good. Ma ŋɔ mi ni de soja kurili ku lɔɣi barichi. Are you this area? The language. Language. Ankara. Capital town. Kai. Paɣasaribihi shɛba beni ninsali wali n-nyɛ o. Naawuni ni kuli nya a shɛm ŋɔ maa, Naawuni chɛ ka a di chi o maa yili ka n ti kuli nya Naawuni la ka chɛ viɛlim ŋuna. Ni yi yɛli ni a bi viɛya, a gba ba leela di ganji ninsala bebo. Yuŋ maa, dagɔri ŋun ka a sa wuta ka o ku kana dagɔri jɛrigi jɛrigu n-ku ka a ti sa dundɔŋ ŋɔ n-chinchina ya polo dagɔri sabaya. A ni nyɛ a ni be yili ŋɔ n-ku niŋdi lala binyɛra ŋɔ maa. Zuŋɔ niri lan bu bia, ban zaŋ a ni bi chani la dee pun teesa. To n yɛn tɔɣimi yɛtɔɣ shɛli yuŋ maa n-ku yina mi ti suɣ o ka o ʒi kpe ŋɔ ka m bɔh o, Zɔri, alaafee ni vɔŋ ŋun ka a bɔra? N mi bɔrila Shɛmina. Man yɛla a bɔrila Shɛmina yuŋ saha dibala m-bɔŋɔ ka nyin ti na chani paɣ yiŋa. A nyɛ bɛn kanna maa shɛriga gali nɔ galli m-bi barigi yi ŋɔ bee tayiɣ so ŋun dee ti kana yili ŋɔ nti zu yili ŋɔ n-yi chana. M ba ŋun na mi n-kpuɣi yili. Oo, a bɔri ma mi ni ŋun na mi n-kpuɣi yili? M ba a na mi wum ni so ʒi yili ŋɔ. Ka a mi wum ni n ni be yi ŋɔ m-bɔ a ma hal ka o ti kuna yi ŋɔ, m mi chaŋ o yiŋ ti suɣ o. Bɛ yi yɛli ni a wahi zɔra a bi mali kariti noonsi. E di chɛ ka bɛ yɛra ka man ŋuna maa mini bia yi ʒiya ka a yɛri ŋɔ maa, man pun yiɣi bo dɔɣila nti bɔha. Di zuɣu ka n yɛli ya, Bɔmbɔŋɔ, a dagɔra maa ka a chɛ n-kahindi a nimbihi niŋdi vivivi maa, leemi mali viɛnyɛliŋga. A gba ʒiya ka mina ʒiya ka a gba niŋdi a nuu n-ku ŋme n-woligi a noli ka a baŋ. Ya Nara, a mi ka gom n-waligiri m mini a yidaɣu ŋɔ. Zuɣu ŋɔ mi, nudirigu paɣirila nuzaa ka nuzaa gba paɣiri nudirigu. Ti mi n-ku beni ŋɔ maa ti yimi zani ni ti sɔŋ taba. A mi ni a yidana a bɔri mahim, o maani shili ni o chaŋ silimiintiŋ bee a bi mi? Zuŋɔ mi kpe n-zaŋ lala kani naɣila waliŋ gbaagi n-kpalim. Ɛɛh! Ni vihivihi yɛla maa nti nyɛ shɛm, man mini o ti pun nya taba. Man mini a yidana ti pun nya taba. Ninvuɣ shɛb bɛn kana ya ŋɔ nti sɔŋdi niriba n-gindi ŋɔ maa, lala niriba ŋɔ maa ti gbaala gbaari shɛli din yɛn niŋ ka ti nya daliri ka o zaŋ li chaŋ silimiintiŋa. O yi chaŋ silimiintiŋ kuna yaa, yɛ shɛli ti ni be ŋɔ wai. O yaa ni yaɣi yi yaa ni yaɣi yili ŋɔ ŋun biɛhigu yaha. Naawuni zuɣu. N tɛha yi naan kulila takati n gba lee ti me yili mahili n kpe n lɔhi di puuni. Lala fitiŋ kuli maa ha. Ɛɛn n taɣi ti ma ni maa ka yili suŋa maa be maa. Tɔ di zuɣu ti bɔrimi ni ti niŋ binshɛɣu. Ti mi yi niŋ li ka a bi mi li, ti gbuni ni ti viigi. Ɛɛ di yɛn bola zilimbɔŋ n-ʒi a yi gana. Di yi ʒi o yaa ka pili o bini sɔŋ. Ɛɛ ka pili o sɔŋ a gba yaa ka ti kuli be kuhigu puuni kaman o kpimi la. Ehe zamaatu maa eh, bin sɔŋdi eh, sɔŋsim maa din tiba tibili bɛ kana n-ti nya zaɣ shɛli bɛ ni yɛn ti maa ka bɛ lee ti ka ti baŋ ti ni yɛn niŋ shɛm yaa ka o chaŋ silimiin tiŋa. Hali di bi paai gba yaa bɛ kana Dagbamba bi Dagbamba na bi nyɛ Dagbamba tiɛ din ti sɔɣibu sɔɣibu di ti sɔɣibu di laɣim laɣim lala liɣiri maa yaa ka o zaŋ chaŋ silimiin tiŋ maa. Dukuna, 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 kuna yiŋa, kuna yiŋa, dukuna. Bumbu ka bɔri ni niŋ ka ku tooi niŋ li. Bumbu baani family maa n yi bi family maa ni. Chɛliya din bɔŋɔ ŋuna Naawuni yiko m-bala maa. Ti Duuma la Naawuni ŋun ŋuni yaa, ŋuni n-tira, ŋuni lan nyɛ ŋun deei ŋun deera. Tɔ zuɣu ti ni niŋ shɛm ŋɔ maa, man mi nyɛ ŋun yɛn kuhi ni man min o m-bala yuŋ ni wuntaŋ ni, man min o m-bala yuŋ ni wuntaŋ ni. Wato di kaman n niŋ shɛm ŋɔ maa. Hey, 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 Fabia! Hey, yeah, yeah, hey, Fabia! Yini bɔra gati a babu su tɛ niŋ shɛm a nyini n kurisi gba paagi hey doo nya doo nya a kuri shɛm maa Fabia! Yi wahala ka ka Naawuni yɛn jɛlla o gbaagi a maŋmaŋ ka a niŋ tini a yi niŋ shɛm maa ah ni zaŋ kurili ŋɔ maa a ni bɛ n bahi bi zuɣu kurili ŋɔ maa a bi zuɣu dini n kɔri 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 Yi ko fo o. Jaba jam ka jam. Kalo ina Dara ile ni an ye kasɔrɔ la. An ye kasɔrɔ la ka tile liya bɛ don ye. Da karatu na shɛm maa a mi nya ka so de so n kani ka yɛri ni o kani n ŋɔ shee n ŋɔ niŋ Sam Zapaliaw ti yɛn suhi shɛm yaa di yɛn chaŋ di Zijuŋ tiŋgbani maa kpɛma di yɛn chaŋla di tuutiŋli di bihigu maa di dini n bala ka nyin ku bɛni ka ti chaŋ ka sɔɣibu ŋɔ maa yɛli n muɣisi ma samli n dolo tiyo samli maa ka di shɛli shee di yo samli maa pɔi kana n dee sɔɣi bɛ ka ti tɔhi yo ŋɔ Ti yi bɛ ka ti yɛli di mahi yɛtɔɣa. Ti ni yɛli ŋɔ maa, o ni kpi nti paai saha shɛli ŋɔ maa, di yi niŋ Tum mi sibiri m maa. Afanim yɛliya, Yɛwa sabila lan doma ka ti ku yoya. Ku chɛ ka ti boli ka sibiri ŋɔ shɛli. Ku chɛ ka chɛ ti boli ka sibiri ŋɔ. Ti niŋ ya yɔn Ti niŋ ya yɔn Ala m-bɔŋɔ. Iya, ala m-bɔŋɔ. Ti tɔn di tɔn din bɔŋɔ maa. O ni muɣisi lahi shɛli maa ni galisiya chɛ a m-baŋ ŋɔ maa ala m-bala. Miliɔn pii m-bɔŋɔ. Miliɔn pii. Mi mi Pahim Pahim chaɣ yaa deegi ma ya yaa deegi n to deegi ka din bɔŋɔ maa yaa o sam shɛli din dolo maa miliɔn pii n bɔŋɔ maa miliɔn pii yɔbu mi n dolo maa di zuɣu di na deei din bɔŋɔ maa na zaŋ bugu deei sabili ka ti shɛm bɔ ka sabili maa shɛm Chaɣ ka ti lɛbigi yɛla. Chaɣ ka ti lɛbigi zaawuni lura. Miliɔn pii ŋɔ maa di ku deei chɛmi ka ti yaha. Chaɣ ka ti lɛbigi. Saha chɛna, saha chɛna tiŋgbani kpɛma. Yimina ha, yimina ha ka ti chaŋ. Ti yɛn chaŋ ti chaŋ ka n yɛli chaŋ wahi yin zaɣ yin dana ka ka salo maa di ko tiba dee guli ka bi gbii. Bi kuli gbim lala. Liɣiri ŋɔ maa ŋun bi paagi di bi simsi ni niri lahi pii di puuni di bi paai chɛmi ki yiha yimiya ha ka ti deei. Chɛmi ha n yimna. Kɔrinfɔli m-bɔŋɔ bee ninneesim? Kɔrinfɔli m-bɔŋɔ bee ninneesim? O zuɣu ni barika gbali maa daa shee jɛbila zabaliaɣu. 419 bal shɛli m-bala to baŋmiya 419 bal shɛli m-bɔŋɔ to baŋmiya niriba ayi ŋɔ i je ni warigu babiri ka i nyɛ liɣiri i bɔrila alahijibu i je ni warigu babiri ka i nyɛ liɣiri i bɔrila alahijibu. Sabila wai ko kanu ina da na. Yace ni so ko kanu ina yi yamma da Zabara yamma ni inna lillahi wa ni ne kun tiya ni inna lillahi ne wala ka ku dunyo dunyo 419 bal shɛli m-bala to baŋmiya Zabara Sapala yaɣa yɛli m ba bɛ kuhimi kanu inna lillahi to kanu inna lillahi maa kpɛm di saha kpɛ bala. Din ŋuna yɛla m-bɔŋɔ, bɛ kum saa bɔri maa n-kuli ka o bi kpi. Din ŋuna yɛla noli, kpi ka bɛ kpi ŋɔ ŋuna ti ku tooi nya li.